venir de derrière. Cynthia Anaïs a relancé un petit peu pour les empêcher de passer dans le virage. Regarde ce qu'elle fait Renel là. Renel revient, Renel fait l'extérieur, mais elle revient sur Cynthia Anaïs. Je dirais bien aussi, attention au finish, je vous l'avais dit, de Cynthia qui s'est décalée pour obliger ses adversaires à faire plus de terrain. Renel est en train de passer, elle ne craque pas, Renel a le point de champion de France. C'est beau ce qu'elle a fait devant Cynthia Anaïs. Et à la bagarre Renel Lamotte qui s'impose devant Cynthia Anaïs. Ah, c'est génial. Un super combat. Franchement, Vincent, on vous laisse le temps, mais essayez de nous récupérer aussi Cynthia Anaïs parce que franchement, elle doit être contente de réaliser les NPR. Ça veut dire qu'elle va pouvoir certainement partir à Berlin parce que clairement, Romain, elle a réuni les deux conditions essentielles et sine qua non pour participer au championnat. On dit donc qu'elle est sélectionnable. C'est donc le comité de sélection qui prendra la décision, mais elle est sélectionnable pour ces championnats d'Europe, Cynthia Anaïs. En attendant, Renel Lamotte au micro, franchement. En attendant, Renel Lamotte au micro. On va redresser. Donc le niveau à gauche. Petite zone de tension. Comment vous sentez-vous allongez-vous sur le dos? Alors, il y a à peu près 2 semaines, la ligne de micro, j'ai ressenti le bas de mon dos qui était très très... Tendu? Oui, voilà, ça bloquait un peu. Après, en général, ça va. Peut-être des tensions qui continuent un petit peu là. Oui, mais en gros, ça va à part le dos. Ça a l'air d'aller, effectivement. Alors vous allez tourner face à Huster. Voilà. Sur le côté, déjà on vient travailler ici. Petite bascule au niveau du bassin. Ouais, petite zone de tension. Hop, on se laisse bien aller. On va venir déjà relâcher tout ça. D'accord? Ok. Alors, on va venir manipuler en détendant les tissus. Vous hydratez bien, faites attention à vos postures au quotidien. Oui, c'est ça. J'essaye de ne pas rester trop longtemps en position assise ou au sommeil aussi. Essayer d'avoir les bonnes positions, mais c'est ça. Et on se tend souffle. Et vous soufflez. On espère que vous avez rendu des petites médailles alors. Ben oui. Là, les deadlines, c'est pour quand les dernières Alors, on a les championnats de France dans 2 semaines. Ok. Et puis, si je me qualifie, les championnats du monde Ça, c'est au mois d'août et les championnats d'Europe après. attraper l'épaule. Posez tout. Tranquillement. Et on relâche tout. Ça va? Ça va. Sur le pied gauche, c'est ça que ça vient de Oui. gêner. Pliez la jambe droite. Un petit exercice. Vous allez ramener la pointe du pied vers vous. Allez-y. Voilà. Pour relâcher. Allez-y. Vous relâchez. Allez-y. Vous relâchez. Vous poussez contre moi. Allez-y. Vous ramenez vers vous. Vous poussez contre moi. Vous ramenez vers vous. Et on relâche tout. Souffle. Ok, poussez contre moi. On relâche tout. Ramenez vers vous. Et on relâche tout.
peu. Venez. Soufflez, ça va? Oui, ça va. On s'étend. Et on relâche. Oh, ok, on replie les deux choses vers la poitrine. Et on relâche tout. Ok, ça c'est bien. Vous tendez les jambes, vous pouvez remonter un petit peu sur la table. Détendez-vous bien. Ok, inspirez. Soufflez. Magnifique, ça va? Ça va. Voilà. On relâche tout, vous détendez bien. On passe en haut. Voilà, le troisième, ça peut être pas mal. Là, c'est le troisième championnat de France, là, ça peut descendre. Il y a encore un peu de période d'entraînement. C'est ça, c'est ça. On va pouvoir perfectionner ça. Et pour les championnats, pour être classé, il faut être à quel chrono, on veut dire? Pour lesquels? Championnat du monde. C'est en fait sous la barre des combien pour pouvoir déjà. Ah, pour y aller, Ouais. faut courir en 1,59. 1,59, c'est ça. Ok. Voilà. Mon record est à 2 minutes. Donc ça se joue sur. Je sais que rien. Donc imaginons qu'au Kenya, il y a 10 personnes qui peuvent courent, venir, c'est ça. Il y en a 10 qui courent très vite, qui peuvent être qualifiés, il n'y en aura que 2 sur les 10 qui pourront aller au championnat. C'est ça, d'accord. Oui, donc ça limite quand même. Après, ce ne sont pas tous les pays qui ont des athlètes qui sont bons sur capables toutes les exactement disciplines. de- Ouais. Tout va bien, tout doucement. Mhm. Ça va? Tu es à l'aise? Oui, ça va. Il va travailler légèrement l'autre, d'accord, mais il n'a pas besoin d'entendre. Ok. Ça va? Oui.
Boule sur le dos. Écrasez la main vers l'arrière. Voilà. On relâche. Allez-y. On relâche. Allez-y. Ça va. Relâchez. Allez-y. Relâchez. Allez-y. On relâche. Ça reste droit. Et on relâche. Ça va. Redressez-vous. Ok, vous allongez sur moi. On se détend. Voilà. Serrez les coudes vers le nez. Serrez la tête vers le plafond. Et on débloque. Ça va? Oui.